Nyob zoo yom, hnub no poj niam wb mus pem teb los ces kuj los txog ntawm ib nraj kev ces kuj muaj ob tug kwv tij Hmoob, tus txiv thiab tus niam nkawd los mus tsev ces nkawd maj maj, nkawd ua nkawd lub hnab poob na. Ces nkawd ua nkawd lub hnab poob kiag ntawm wb qhov muag ces xav tias ntshe nkawd tig los khaws no tab sis nkawd tsis tig los, nkawd maj maj ces nkawd cia teg los mus ploj puag pem ub lawm. Ces wb khaws tau nkawd lub hnab ces loj loj hnyav hnyav ces wb twb caum tsis tau nkawd na. Ces nkawd maj maj ces nkawd los txog tom kev ces nkawd ua lub hnab no poob ces wb khaws tau, thiab los txog tom ib nrab ke ces nkawd ua nkawd txoj hlua zoj lub hnab no poob thiab. Ces lub hnab muaj nkawd rab riam na, muaj nkawd rab riam nkawd siv, yog rab no na, muab thaij cia no. Thiab tsis tas ntawd, nkawd muaj lub mob xaj fais los yog lub npev tawj lij no, thiab ua xeem xaj xov tooj na, ua poob tag huv si. Xeem xaj xov tooj, xeem xaj teeb na, xyov yog mus hlais ntoo yas los los yog li cas es ua poob qhov no. Thiab muaj pam vov chaw puas nyob rau lub hnab no na, thaij lub hnab rau nej pom lawm. Ces pwb xas mas nus khuas na, koj daim ntawv na, yog koj cov kwv tij tej zaum mas yog koj cov kwv tij los sis yog koj kiag lawm. Daim ntawv no mas lub npe hu ua Thaub Tuam Thoj Nam Xis Yaj na, cov me nyuam hu ua Nam Xeeb Thoj, Nam Pheej Thib Thoj. Koj daim ntawv xas mas nus khuas no yog Hmoob Luam Naj Thas na, lej vaj tse yog 273 mas hais rau koj kom poob kiag hnub no xwb, koj ua tij koj nyob qhov twg koj mus dhau lawm los tsis tau, yog tsis tau dhau Luam Phaj Npas no ces koj tuaj los nqa ntawm kuv tsev na, kuv nyob ntawm Khauv Vas. Ho yog nej cov kwv tij, daim ntawv no yog nej cov kwv tij no ces nej pab muab share mus rau nws seb nws puas yuav lawm, nws yog nws yuav no kom nws tuaj nqa na, thiab kom nws tiv tom rau kuv es seb puas yog nws tiag, yog tias yog tus tswv tiag no ces kuv mam muab xa mus rau nws los yeej tau na. Ces nej muab share mus rau nws na. Li ntawd, zoo tshaj mas yog nws tuaj nqa ntawm kuv tsev na, vim rau qhov tias kuv kuj xav paub tias nws puas yog tus tswv ntawm cov ntawv no thiab, yog tias cia kom kuv xa mus no mas tsam tsis yog cov neeg tiag lawm na. Ces hais no rau nej paub, nws daim ntawv yog daim no na, kom tuaj nqa ntawm kuv tsev no na. Ces ua tsaug ntau ntau, nej twg pom los muab share mus rau kom tus tij laug Hmoob no, tij laug Tuam Thoj no nws thiaj li pom na. Li ntawd.